A croeso mawr iawn i pennod rhif 6 Coficast gyda fi Begw, ac yn ymuno a fi heddiw mae hyfforddwr geidwad clwb pêl-droed tref Caernarfon, Kev Sheret. Ti'n iawn, Kev? Yndw ta, diolch, be gwelwch chi dda? Yndw, diolch. Felly, da ni ar fi'n ffilmio hwn ar nos y ferchar cyn y gêm dydd Sul. Sut ti'n teimlo ar gyfer y gêm dydd Sul? Yndw, diolch ymlaen. Dyma be oedd y nod cychwyn y tymor, i gallu fod mewn sefyllfa lle bod ni'n gallu qualifio eto i Ewrop. Da ni un gêm i ffwrdd o'n i, a dwi'n meddwl bod mae hynna'n dangos faint o bell da ni wedi dod fel tîm a fel clwb hefyd. Roedd Fish yn sôn ar Coficast wrth dwytha, faint o tîma sydd yn qualifio am y tro cyntaf yn stryglan yn yr flwyddyn ganlynol, ond os wbeth da ni wedi cicio ymlaen, dwi'n meddwl bod y garfan wedi gwella, be da ni'n gwneud, oedd e ar y cae wedi gwella hefyd, so mae o'n galonogol iawn i ddweud y gwir, a mae'n dweud un gêm ydy'r wan, a gawn ni weld be'n ei ddigwydd i Sul. Digon gwir. Felly, oedd yn gêm fawr yn yr ofal dydd Sul. Fel hyfforddwr geidwad, sut oeddech chdi'n teimlo pan nath i fynd i penalties? I fod yn onest, dwi'n meindio nhw. Mae hynna jyst o ochr hunanol o safbwynt fi, a yr goli sy'n gini, boed hynna yn Ben dydd Sul, neu fysa fo'n Harry, neu pa fydd Stevie efo ni cynt sy'n dechrau tymor. I fi, ar geiriau nes i ddeud wrth Ben pam nes i dynnu fo i yn ochr, oedd time to shine, a dyna ydi, dwi'n mynd teimlo fatha, does am pwysau gwbl ar y keeper mynd i fewn i penalties, da ni'n paratoi yn iawn cynt, da ni'n paratoi fel bod y gêm yn mynd i penalties, neu bod yna penalty mynd i fod yn y gêm, mae yna'n neud o ran rhoi clips at ei gilydd ac ati, so mae'r golwyr yn mynd i fod yn gwybod be maen nhw'n debygol o wynebu, diolch bob tro'n dod allan yn iawn, ond fel oedd y gêm yn mynd ymlaen, ni'n teimlo, mae yna potensial i hyn ddigwydd, o ran, dwi'n teimlo fod yna bwysau o gwbl yn cael ei roi ar keepers fel yn ei deud, mae'n ei gyd lawr ar pwy bynnag sy'n cymeryd y gic, yn rôl i, pan mae'r chwiban ola na mynd, a da ni'n mynd yn syth i penalties ydy just yn achos dydd Sul, tynnu ben i un ochr, ail ddangos y clips a ballu iddo fo, a dwi'n just siarad a rhoi rhyw hint a tips bach iddo fo, a just rhoi y cyfle iddo fo, rhoi y llwyfan iddo fo, gallu gwneud be mae'n gallu gwneud. Ac fel ti'n dweud, Dwan, mewn gêm play-off final, mae wbeth yn gallu digwydd. Pa mor hyderus mae Ben ac Harry yn mynd mewn i'r final, ti'n meddwl? Yndi, o ran pa mor hyderus dyn nhw, mae'n andros o hyderus. Mae'r ddau yn ogia ifanc, mae hyder yn dod efo hynna, dyn nhw'n diodda fo nerfusrwydd o gwbl, Mae weld fatha bod nhw'n threifio ar yr cyfle i gael roed i enw mewn hanes i Gaernarfon, mae Ben, i fod yn onast, heb sôn am y penalties dydd Sul. Mae Ben di gael ni i'r sefyllfa yma efo'r double save nath o dydd Sul, yn hwyr yn y gêm. Y ffordd oedd y Met wedi amddiffyn yn ystod y gêm, oedd hi bron iawn yn perfformiad perffaith gen nhw, oedd hi catra, lle oedd nhw wedi eistedd fewn, a wedyn gallu o potentially curo'r gêm yn diwedd, ond Ben wedi dod i'r blaen fela, wedyn mae gen ti Harry wedyn, sydd i fi, ogyn ifanc llawn talant, a dwi'n siŵr bod gen i fo ddyfodol disglair yn y gêm, a dwi'n mwynhau gweithio efo Harry yn wythnosol a Ben, pan mae Ben i fewn efo ni hefyd. Ac fel mae'r gêm yn dod, mae'n dyn iawn
rhwng Caernarfon ac Hwlffordd ar y funud. Be ti'n meddwl fydd yr gwahaniaeth mawr nos Sul? Dwi'n meddwl i gyntaf, dwi'n lle bod fi wedi chydig bach yn naif ym hyn, ond dwi'n meddwl teimlo bod yna bwysau arno ni o gwbl, i fod yn onast. Mae'r pwysau gyd ar nhw sy'n adra. Dyn nhw heb chwarae ers 4 wythnos. Dwi'n meddwl bod yn gyfle da iddyn nhw marfer 3-4 gwaith yr wythnos, gael hogiau nôl o anafiadau ag ati, Fydd yr gyngrair di rhywbeth i fyny heddiw, dweud bod ni'n wedi curo nhw mewn 7 gêm a rhyw bethau bach felly. A mae gen nhw'r amddiffyn gorau yn y gyngrair, ond mae nhw hefyd yn gorfod yn ffefrynnau oherwydd bod nhw wedi gorffen yn trydydd, ond hynna mae'n mynd i ffwrdd o'r ffaith bod ni'n wedi rhoi bob dim i fewn i'r gêm yna, mae'r paratoadau da ni wedi gwneud hyd yma, a beth sydd dal i ddod, mynd i sicrhau bod ni'n mynd i rhoi y cyfle gorau posib i ni gallu perfformio ar y dydd, a wedyn bod ni'n gallu dod i ffwrdd o'na wedi ennill y gêm. Dwi'n meddwl beth sydd yn bwysig hefyd ydy, mae'n ffeinal, a di cyfleoedd fel yma yn dod ymlaen, dod i bawb yn wythnosol na'n byd yla, mae eisiau cymeryd y cyfle yna efo 2 law, a chwarae'r gêm efo Gwen ar y gwynab, a jyst rhoi bob dim posib i'r crys, a fel, dwi'n gwybod, dwi'n rhoi bob dim i'r crys, dwi'n gwybod beth wneud ddigwydd, a yn sicr fydd yr cefnogwyr y tu ôl iddyn ni hefyd, ond ia, mae'n mynd i ddod lawr i amddiffyn cadarn, a hefyd cymeryd yn chances pa wnawn ni gael, ond dwi'n eitha ffyddiog, i fod yn onest. A wedyn, os fysa chdi, Kev, just yn gallu egluro bach am profiad chdi efo'r clwb, please? Ia, eisiau ymuno efo'r clwb, dwi'n cofio pryd oedd hi, 2019, dwi'n meddwl oedd hi. A wedyn, jyst cychwyn, jyst yn cresu fyny Alex Ramsey ar y pryd, a wedyn, o'n i yn hyfforddi yn yr academi cyn hynna, a wedyn mae'r rôl fel mae rheolwyr di mynd a dod, wedi bod yn tyfu bob tro, a wedyn ers i Fish dod i fewn, mae wedi bod yn fwy gofyn am chydig bach fwy o fanylion, a wedyn dwi'n yn amlwg yn hyfforddi'r golwyr, ond hefyd dwi'n gyfrifol am pethau fel set plays a ballu ar gyfer y tîm, hynna i defendio neu i atacio, so mae yna lot fawr o waith ar yr ochr yna, o ran dadansoddi be mae tîm am di wneud yn erbyn ni, math symudiadau maen nhw'n gwneud, ffeindio gwendida ag ati, a wedyn rhoi pethau mewn lle wedyn ar y cae marfar efo'r tîm, a wedyn, ia, dwi'n mwynhau o, da ni'n siarad yn training neithiwr, da ni fewn rwan ers Mai 27, dwi'n meddwl, blwyddyn dwytha, so mae bron yn blwyddyn gyfa i ni fod i fewn, dwi'n meddwl bod pawb adran hapus amdan hynna, ond dyna fod. Ond ia, mae'n gret, mae o i fi, yn ffordd i fi, dwi wrth y modd efo'r gêm, a fod ar rhan o glwb fel Caernarfon, ar yr adag yma hefyd, adag mor cyffroes, mae o rili yn anhydedd i gallu fod yn rhan o'r clwb, wedyn, dwi'n gobeithio, efo pethau sydd ar y gweill i'r clwb, ar ran y stadiwm a datblygiadau eraill, mae hynna'n jyst mynd i dyfu o flwyddyn i flwyddyn hefyd, Bendant, a fel ti'n dweud, mae yn adeg cyffroes iawn i'r clwb gyda'r ffeinal mawr dydd Sul. Be fysa neges ola chdi i'r cofi am i? Just diolch am bob dim. Mae'r cefnogaeth, mae'r cofi am i roed iddyn ni. Dim just dydd Sul dwytha yn ebyn Met, neu dydd Sul yma pan mae'na ffeinal, mae'r gefnogaeth yna drwy'r tymor, a di hynna'n just chwaith ar ddiwrnod gêm, ti'n mynd am drog pas Caernarfon a ti'n cael stopio drwy'r adag, mae'n joc mawr yn tu ni pan dwi'n parcio'n Tesco, dwi'n piciad i fewn i Tesco, a dwi'n cymryd hanner awr i fynd i nôl peint o lefrith, bynnag, gyfaint o bobl yn stopio a siarad, dyna di'r gwirionedd, un clwb yda ni, a mae'r cefnogwyr yn gymaint ac yn rhan elfennol o hynna. A dyna di un o'r pethau, mae Fish, a finna a Mark hefyd yn
yn ddeud yn gyson wrth yr chwaraewyr ydy, fydd nhw tu ôl ydych chi. Rhowch chi bob dim i'r crys. Mae gen ni, nath Paul Mark roi tweet allan o dan banner Cofiami, blwyddyn dwytha rhyw ben, dwi'n meddwl oedd o, efo'r dywediad Saesneg, play for the badge of the front, and they'll remember the name of the back. A nes i brintio hwnna i ffwr, a da ni wedi glynu hwnna ar wal. A da ni'n cyfeirio at hwnna'n aml, lle de, wedyn. Mae just be maen nhw'n rhoi iddyn ni. Mae'n gymaint ysbrydoliaeth i'r hogia. Da i ni fel tîm rheoli hefyd, lle de, mae'n dangos mae'n feddwl i be da ni'n gwneud, lle. A y reality ydy, bob un tîm arall yn y gyngrair wrth i bodda yn cael cefnogwyr fel sgynna ni. Da ni'n ffodus iawn i gael cefnogwyr fel nhw, lle de. Digon gwir. Wel, poblwc mawr di Sul, Kev, a diolch yn fawr iawn am dy amser. Diolch. Dim problem. Diolch.